Njengoba namhlanje bekuwusuku lokuqala lokuvulwa kwezikole, isikole sezingane ezinenkinga yokungaboni emehlweni ikhanyisa eBhayi sinxusa abazali balezo zingane ukuthi bangangabazi ukuletha izingane zabo kulesikole. Siyaqhubeka nokwehla isibalo sezingane eziza kulesikole ezizokwenza ugrade 1. Lusuku lokuqala kodwa khomntana naxhala azikho nenyembezi. Uninzi lwabo lonwabile kwaye luthathe lixesha ukudibana nabahlobo babo. Nangona babafundi bekhubazekile ngokwamehlo, abanye babo baboni, abanye babona kancinci, kodwa ikamva labo licace gca. Dot 1 bo 1 and 2 bangisa. Kutheni ufunda imizilo? Ngoba ndiyathanda ufunda. Uyathanda ufundani? Ipolisa. Kutheni ufunda ipolisa? Ngoba abana baphula umthetho. Esi sikolo sinabafundi abali-150. Kulo nyaka ubhalise abantwana ababini kuphela kubanga lokuqala. Inqununu yesi sikolo ithi abazali abaninzi abafuna ukusa abantwana kwesi sikolo. Ngelinye ixesha akukho lula ukwamkela into kokuba umntwana wakho akaboni, kodwa iyamsokolisa kakhulu loo nto umntwana, because abatishara bakwa-mainstream abatreyinelwanga into kokuba bazi into kokuba abantwana bafundiswa njani. Utitshala webanga lokuqala uthi abafundi bakhubazekileyo ngokwamehlo banalo ikamva eliqaqambileyo. And siyabacebisa into kokubana ubomi, even if you are blind, ubomi buyaqhubekeka. There's nothing engenakwenzeka, engenangenzeki, kuyenzeka even if you are blind. Kulo nyaka odlulileyo esi sikolo siphumele ngomyinge 100% kwiziphumo zebanga le-10, kwaye kulo nyaka lindekile kwenzeke loo nto. Dinglerato Fikisi, kwiindaba ze-SABC eBhayi.